Ni sa bula vinaka na sarasara tiko mai ena yakavi nikua ena Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel, kei na Viti FM TikTok. Ni sa bula. Qai vola tiko mai nomu kerekere. Vola mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina, vata kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vinaka, sa bale ga vei au, turaga kei na marama, na veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Bula vinaka Koli Rokotuibau, o John Tuira vata kei Eparama Tadulala. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai na yakavi nikua, Sledge Ratulala. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai ena sere. Bula vinaka Maria Nora, Endra Re, bula vinaka Vini Likuceva, totoka vinaka, vinaka vakalevu na veiqaravi, Salome Ratu, Oka Valevu. Bula vinaka Eleni Ganilau, bula vinaka, vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena aua ni veinanumi ena sere. Kevaka o sa sema tiko mai, na dua ga vei iratou na platform qo, na Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel kei na Viti FM TikTok. Vola mai vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, qai vola sobu e lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Na italanoa kei noqu itau, na voqa ni domo i Uraga Maqali o Kuki. Da vude tu mada vakamalua. Vakatakatari keda tu mada vaka na tau ni uca. Dua na ka na levu ni uca e tau tiko qo ena iwasewase e loma, wasewase ena tokalau, a vaka kina na ceva kei Bua kei na ceva kei Cakaudrove. Voqa ni domo i Kuki ena italanoa kei noqu itau, isa noqu itau. Ka kece sara na noqu vakabauta. Iwase ni gauna ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Ena qai cava tiko na noda iwase ni gauna oqo ena 5 na kaloko. Oti ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo, o ni na qai nanumi tale yani ena sere. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai ena Viti FM Facebook Live, Viti FM YouTube channel, kei na Viti FM TikTok. Ena yakavi nikua ni ko sa sema ena dua ga vei iratou na platform ya, scroll sobu sara ena comments, vola mai kina na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina kei na lima na yaca me ra nanumi yani ena sere. Vinaka, tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Henry Matatolu, kalougata tiko na veiqaravi turaga tau Viliame Tuibua, RYU Logistics Staffs Lautoka, Wise, o Mesu, o Tux, o Niko vata kei Semi. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live. Kasanita Rokotaro, bula maleka. Sema sara tiko yani qo e Vancouver Island, votai tiko na sere qori vua na noqu vuvale mai Namarua, Tamavua Koro. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Vancouver Island ena yakavi nikua, Kasanita Rokotaro. Bula vinaka marama tau, Mita Signa, sema tiko mai na New Taka Place, mai Waimaqera, mai Taveuni ena yakavi edai. Vinaka vakalevu na sarasara tiko mai na Viti FM Facebook Live, Mita Signa. Ka sa vakabula tale tu ga yani kina nona vuvale mai Switzerland. Au sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni na sa suka tiko na cakacaka ena yakavi nikua, ni sa qai tiko ki vale, o sa vodo tiko beka qori va na taxi, na minibus, se na basi, se na lori cava ga iko vodo tiko kina, ni o sa qai tiko ki vale, ni sa mai suka na cakacaka ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Au sa vakanuinui vinaka ena nomu iqaiqai lesu ki vale. Kalougata. Na voqa ni domo i Josa Teki Wainiqolo kei na nona matasere Na Voqa kei Munia. Mai tawana tiko yani na iwase ni gauna na veinanumi ena sere, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Bula vinaka tale Koli Rokotuibau, John Tuira vata kei Eparama Tadulala. Vakanuinui vinaka tiko ena vuku ni vanua dou sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu my brother Sledge Ratulala. Vinaka vakalevu na veinanumi tiko mai ena sere ena yakavi edai. Na vakabula tale tu ga yani ki vei Ja Tels. Bula vinaka mai, kerea tu ga na sere sa vakarautaki tiko qori me qai nanumi tiko mai kina o J Kurutuba mai Nadali, ka vakabibi ga vei keitou ga qo e Texas mai Tavua. Vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua vei kemuni na draiva ni minibus, o ni ciciva tiko na route qo na Ba Lautoka, Lautoka Ba. Sa vakanuinui vinaka tiko yani na draiva tale ga ni minibus, o ni ciciva tiko na nodra na gaunisala na Ranadi, na Queens Highway. Suva, na yasayasa vaka-Ra, na yasayasa vaka-Ra na gole cake mai ki Suva. Vinaka vei kemuni na wekada mai na yasayasa vaka-Ra. Qai namaka tiko na weekend qo. Tekivu sara ga ni siga Vakaraubuka na ika10 ni siga ni vula oqo. E sa na volitaki tiko yani vei kemuni na yasayasa vaka-Ra na ivola ni vula ni VTFM 2025. Keitou na tekivu volitaki ivola ni vula mai na tauni mai Sigatoka, ena mata ni sitoa nei Rups, mai na 10 ena mataka kei na 12 ena sigalevu. Oti ya keitou sa na cici sara ki Lautoka, ena mata ni sitoa tale ga nei Rups mai Lautoka, mai na 1 na kaloko ena sigalevu kei na 3 ena yakavi. Siga Vakarauwai keitou na volivolitaki tiko na ivola ni vula ena tauni mai Nadi, ena mata ni sitoa nei Rups, Big Bear, mai na 10 ena mataka kei na 5 na kaloko ena yakavi. E 2 wale ga na dola na isau ni vola ni vula oya. Qai namaka mo na vuli e dua na nomu ivola ni vula ni VTFM 2025 mai na yasayasa vaka-Ra ena weekend qo. Vinaka, sa toso totolo sara tiko na gauna, sa vo e 14 na miniti me 5 na kaloko, ni oti tale ga e vica na itukutuku ni veivoli oqo. Tomani tale na nomuni nanumi ena sere na VTFM Suru na Belo ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Vinaka, tomani ka vakuri tale na nomuni nanumi ena sere. Bula vinaka Savenaca Vueta na vanua. Sa vakabula sara tu yani vei iko Viliame Tuibua. Nuitaki ni daumaka tu na qaravi ni tavi ena yakavi ni siga Tusiti nikua. Na vakabula tale vei Koli Roko Tuibau, John Tuira, Eparama Tadulala. Vinaka vakalevu na veinanumi Sledge Ratulala ena yakavi nikua. Drau sa bula vinaka na Teimumu Sisters. Drau sema sara tiko mai na rere na veinanumi e vakauti sara tiko yani ena itikotiko ni veivakavaletaki mai Vesida, Vesida Housing, mai vei Iliasa Toga. Drau sa bula vinaka na Teimumu Sisters mai na rere. Ei, sa George Fiji Veikoso ena sere Why You. Vinaka na iotioti ni wasewase ni nomuni nanumi yani ena sere na Viti FM Suru na Belo. Ena veitokoni vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Bula vinaka tale Henry Matatolu, kalougata tiko na veiqaravi turaga tau, Viliame Tuibua. Keitou qai bau nanumi tu mada mai na sere na RYU Logistics Staffs, e Lautoka, o Wise, o Mesu, o Tuks, o Niko kei Semi, Kasanita Rokotaro, bula maleka, sema tiko yani qo na yanuyanu o Vancouver. Vancouver Island, veivakavoui tiko yani qo na sere na vuvale na Namarua, kei na vuvale na Namarua e Tamavuakoro. Bula vinaka Mita Signa, vakanuinui vinaka tiko yani na New Taka Place mai Waimaqera, mai Taveuni. Jatels, bula vinaka. Kerea tiko na sere ka tarava qo me qai nanumi tiko mai kina o J Kurutuba mai Nadali, ka vakabibi vei keitou ga qo e Texas mai Tavua. Na vakabula tale tu ga yani ena yakavi nikua vei Savenaca Vueta Navanua, volavola tiko o koya vei Viliame Tuibua, Viliame Tuibua, io donu vinaka. Ia o Viliame Tuibua sa qai sauma tale mai na nona vakanuinui vinaka vei Savenaca Vueta Navanua. Io, sa donu vinaka, vakanuinui vinaka tiko yani ena yakavi nikua. Akuila Vunisa, votai tiko mada ga na sere qori vei keimami na tamata cakacaka e Yaqara, ka vakabibi vei neitou CEO na turaga ni Lau. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vanua ni veiqaravi mai Yaqara kei na nomudou CEO na turaga ni Lau. Kei kemuni kece sara na sa draiva tiko na minibus, draiva ni taxi kei na draiva ni basi, o ni sa veiusa tiko vei ira na sa suka na cakacaka ena yakavi nikua. Sa cava tale ga eke na veinanumi ena Viti FM Suru na Belo, vakavinavinakataki na veiqaravi vinaka nei Total Fiji, Total Excellium New Formula. Qai namaka tale na yakavi ni mataka mai na veimama na va.